Nĩyathana ĩtangaziwe, by the way. Ya kyaũ? Ya mawĩa. IEBC. IEBC? Chairman na makomishona elĩ. Makomishona elĩ nĩ meva na Chebukati ndendete weka? Makomishona ala malikile ĩmwe maendete Mboya Molu na ũla ũngĩ etawa, I think endete makomishona elĩ. Na natie ngyona ayendekethw'a aekalange nĩ kana atiwe aekya aya mavinga mindo nza. Ekalanga ata mea kwa mwĩtĩkĩlĩtye kwĩkalanga. Aende kuma ofisinĩ January next year. Lakini tayari Deputy President nangazetie vacancy ya katika ofisi ũsu. Nũkwĩyĩw'a? Chairman wa IEBC. Chairman wa IEBC. Kana no ngwĩyĩw'a no ndw'ĩke? Yes. Ũtw'ĩke chairman wa IEBC? Chairman ya IEBC, what's the qualification? Ĩthe ũtonya kwĩtha nĩ jaji wa High Court. Ũsomete maũndũ ma mĩao. Somete maũndũ ma mĩao. Ona ma mĩao na tinya ngũvundĩasya va. Ha? Vai maũndũ nũkaka kũtavya nĩ maũndũ ma mĩao. Kana nĩ security. Maũndũ ma mĩao meva. Ha? Maũndũ ma mĩao meva. Ndwai ũndũ na ũvundĩsya wa mĩao. Wĩva? Ndũkatate ũkũna kĩveti. Be responsibility, be responsible. Nĩ right ya kana kũsomethw'a nĩ inyia na ĩthe. Ndwelekala mũthenya mũima ũtakũnĩa kĩveti simũ. Capital C, stroke 4, side B. Vau va mĩao nĩngũqualify. Kĩndũ kĩngĩ, kĩsomo aĩle kwĩtha na Kũtw'ĩka chairman wa IEBC? Waĩle kwĩtha ũtonya ũqualify kwĩtha judge wa Supreme Court. What is the disqualification? Waĩle kwĩtha na Bachelor of Law degree kuma recognized university. Na isi ya disqualification. Disqualification ti ketha ndwĩ na syĩndũ isu. Na no ngũlye isu. Ĩva? Isu ĩtina. Disqualification yaku nyo? Nditw'ĩka. Yo, ũsu ta iwe eka interview no? Eh? Paĩsovwa nzama nĩngĩ ũnyuva. Oh. Nĩlekendekethya. Na kasu nĩmawetaa net worth? Ndĩsĩ kana makaweta, nĩkategemea. Andũ maketha mathi interviewa. Ĩnĩko tũseke tũkaseke, vela kito na kwelekelwa Kamba. Haya, haya. Nĩ cha chairperson wa IEBC. Kĩvekĩkĩto na kwelekelwa Kamba. Professor. Isamo. Kĩvĩla kyu kĩnene kĩtonya. Ũsu nde yake ti disqualified. Aka disqualified ya? Kwĩtha aĩ ngavana. Kwĩtha aĩ ngavana, aĩ waminie term syake ũko ũndũ gani? Na ĩndĩ. Na ĩ mũsomi wa mĩao. Na ĩndĩ wasisya isamũ ithi sya ngalĩko ĩno. Na isamũ ithi sya this fundament of this side and this fundament. Hai. Eta ata? Hai. Do swear by that the next president is, you know, as usual. Sailile nonie vandũ vuvu ĩ. Nĩvekwenda vandũ ona ũitala qualified ĩ. Nĩvekwenda vandũ wenda vinya amwe. Amwe. Already Azimio nĩmambĩie ũkaya. Ndeasya president tiwe wĩna ũkũmũ weka wa kwa mwana ũla ũkũtw'ĩka chairman kana chairperson wa IEBC. Ĩ, nũndũ ona Chebukati avĩtĩiwe nĩ ngalĩko syelĩ. Etha vasovwa nzama ya kũnyuva the next. Ona ma commissioner, in fact, meka o kwĩkani. O kwĩkĩthwa interview, ũndũ ma CS manekĩthaw'a. Ĩĩ. Yes, so mwana tiusu kwa ala ma qualified, menda wĩa mekwasya nĩ kũmũ. Ĩĩ, na mũlilikane o mũyĩtie wĩa. Mũlitie wĩa, mũyĩtie wĩa. Mũlilikane nzũma ya Olekina. Ũitala wĩ disqualified, ya qualified, qualified, qualified. Nũ qualified o kũlũma nzũma ĩsu. Ĩthandũka yĩla yathandũkiwe Chebukati. Performance. Performance. Kĩvutha. No maothe mena ũva. Ũva wa Chebukati wa kũnyw'a wa tisa. No qualify ngoto ĩsu. Ĩthandũka ĩla yathandũkiwe. Ĩthandũka ĩla yathandũkiwe nĩ Chebukati stairs-inĩ. Mũkamba, please. Please, always ithyĩ tweetwe tũte na vinya wa mamutha. Chebukati nĩ mũndũ weete kwa ingo. Ngima wĩmbĩ. Obusuma na ingo. Obusuma na ingo. Na kumbe kumbe, mbawa. Na ngima ya manga. Na mũgombero. Mũgombero. Mũkamba naku ũetwe na kĩtheri kĩla mbemba, mbemba. Wona mbemba nithi, ivia nyeki, nako kavoso ke kĩkuthunĩ. Kavoso ke kĩkuthunĩ kese ndiumĩla ku. Ũsyo ũkothi ũkakũlũmwa kĩthemba chuchu, na mavĩndĩ mena uongo na vinya mũthokoi. Enda hapo. Ĩyĩte ũmbano, ĩyĩte ũmbano. Ĩthandũka yu no yĩtonya isamu. Lakini isu no nzũkĩ ite, okay. Inaumĩlile o kũu mĩtandaonĩ ĩla president ũnakasĩtie. Myanya ĩsu kĩla ĩ vacant. Ĩĩ. Mũkamba ũla ũtonyana na kĩvĩla kyuĩ. Nĩngĩsisya. Na nyie ndinena ngĩvitha. Nĩ ingũ. Maningo. Nĩ maningo. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Nzũma. Ũkethĩa vena va ũkũnwa na va ũtianwa. Maningo ena va ũkũnwa na va ũtianwa? Manzo no athanũke kũthanũka kwĩ sawa. Manzo. Ĩĩ. Lakini nzũma ndomĩĩsye. Ũla ũngĩ ũtonya ĩthanũka yuyu nĩ Mũtemba. Mũndũ ũla ũngĩ tũkwona atũtwae vau nĩ mũndũ ũkwĩtwa Mũthama. Nake Mũthama kuma ĩla mũvuto watembũwe mbunge. Ndendaa vandũ ve nduthi. No niĩ aumala aukwete ũndũ mũkĩveti kĩkwata nzikani. Sikati kĩikĩla ndũi. Kana kĩikĩla ngausi. Si Mũthama, ya kwete mũvuto. Nduja ndenda vandũ ve nduthi. Ukiomba kazi, ufuate mikakati ya mwenye alikuwa, maũndũ ala wĩsĩlĩte. Follow the journey.